Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Peletakan batu pertama pembangunan Pondok Pesantren Darul Mansur di Bentok Darat, Kecamatan Bati-Bati, Kabupaten Tanah Laut oleh Gubernur Kalimantan Selatan pada kamarian Selasa 9 November 2021. Kehadiran Pesantren Darul Mansur ini dapat menjadi laboratorium Al-Quran wan diharapkan bisa mencetak generasi Qurani nang mumpuni wan berakhlakul karimah. Peletakan batu pertama pembangunan Pondok Pesantren Darul Mansur di Bentok Darat, Kecamatan Bati-Bati, Kabupaten Tanah Laut dilakukan Gubernur Kalimantan Selatan Sabirin Noor, didampingi Ustadz Yusuf Mansur, Bupati Tanah Laut Sukamta, wan mantan Wakil Wali Kota Banjarbaru Darmawan Jaya, kamarian Selasa 9 November 2021. Jadi. صلوا على النبي محمد. اللهم صل على رسولك سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. Anar, anar. Jadi juga, Pak Jaya. Oh, ini mantu? Mantu. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وبارك وعلى عليه. Gubernur Kalimantan Selatan Sabirin Noor dalam sambutannya sangat mengapresiasi akan dibangunnya pondok pesantren di Kalimantan Selatan. Karena kehadiran Pesantren Darul Mansur dapat menjadi laboratorium Al-Quran untuk mencetak generasi Qurani nang mumpuni wan berakhlakul karimah. Tahfiz, dia akan menjadi sebuah laboratorium ilmu Al-Quran, melengkapi pesantren-pesantren yang ada di seantero dunia ini. Dunia, jangan tanggung-tanggung. Kalau Ustaz tuh begitu dia mengajarkan kepada kita. Jangan tanggung-tanggung. Kalau hidup itu masuk surga sekalian. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Dan tidak Kujadikan jin dan manusia, kata Allah, kecuali untuk mengabdi kepada Aku. Sebagai apapun kita hari ini, ya kan, tukang rumput, tukang ojek, tukang pentol, atau sebagai orang kaya kah, pejabat kah, bupati kah, gubernur kah, ya kan? Semuanya dalam kerangka pengabdian kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun kada mengajari pian, karena pian pasti akan lebih harat pada ulun. Sementara itu, Ustadz Yusuf Mansur dalam tausiahnya menyatakan pentingnya membaca Al-Quran dalam kehidupan sehari-hari. Karena dari mengamalkan wan membaca Al-Quran, maka kada hanya maulah hati menjadi tenang, namun rejeki jua dilancarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadz Yusuf Mansur berharap ke depannya Kalimantan Selatan dapat membangun pusat pendidikan pesantren, selain menjadi pusat pendidikan Islam, jua dapat meningkatkan roda perekonomian. Kalau bapak sama Paman Birin makan siang, masa bayar? Membayar Paman Birin lah. Iyalah, pasti betul. Jalan sama Pak Sukamta, penguasanya Tanah Laut. Hah? Masa kita kemudian jajan ini jajan itu kita yang bayar? Jalan sama Pak Indra, ya, jalan sama Pak Supri, ya, insya Allah lah bapak yang bayar. Apalagi sama Allah. Lah, jaminan kok Allah nemenin. Gampang loh hidup ini, bener loh. Saya sering ceramah itu buat diri saya. Udah, kalau sama Allah tuh udah, tinggal ngomong aja. Pondok Pesantren Darul Mansur di Bentok Darat, Kecamatan Bati-Bati, Kabupaten Tanah Laut ini merupakan pondok pesantren yang ke-11 di Indonesia, dibangun dengan lahan seluas 5 hektar lebih. Tujuannya untuk mencetak generasi muda nang kada hanya hafal Al-Quran, namun jua berakhlak, berkarakter, serta berkompetensi.